Waduh. Ngapa lo, Delon? Udah kayak ayam nelen karet. Bengong aja. Pengen kawin. Ya iya sih iya, tapi ntar ono sama Delon ya. Kalau si Delon yang ngamuk bagaimana? Tanggal 2, bulan 2, aye pengen cepet kawin. Udah gak sabar, udah gak tahan. Aye pengen kawin. Kasihan deh lu, kawin no sama anak virus. Beta ini. Assalamualaikum. Ya, coba ketok pintunya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang. Ada apa? Saya nyariin Neng Yuna. Yuna? Iya, ada kagak? Emang kagak tahu kabarnya. Wah, emang apa? Oh, mah ketinggalan berita berarti kalau begitu. Emang apa dia? Si Yuna udah kabur ke luar negeri. Kabur ke luar negeri? Ya, iya, kabur ke luar negeri. Lah jauh amat. Ya emang dia pengen nyak sono, katanya mau jadi tenaga kerja wadon apa TKW itu. Buset. Orang ngomong-ngomong masa sama saya? Saya ngomong kalau sama saya mah, lihat tahu kalau sama mah. Emang ini abang siapa? Ya, saya mah kakaknya. Kakaknya? Abang. Iya. Iya. Ya jadi kagak ada ini dia. Ada. Ya kagak lah tuh ini saya. Emang ada apa keperluannya? Mau ngelamar. Ngelamar? Iya. Ya kalau mau ngelamar ntar kita bel lagi dia. Ya kapan pulangnya? Luar negeri mah lama pulangnya. Biasanya sebulan 2 bulan. Muju kuning. Iya, lah oma adek saya udah klekar-klekar baik. Emang apa aja? Udah pengen kawin. Udah pengen kawin? Iya. Iket aja udah rantai. Oh, kambing kali diikat. Udah. Nah, gitu bagaimana nih Perita? Kita pulang ini. Pulang. Nanti biar abangnya tuh telepon Yuna. Pulang. Oh begitu? Iya. Ya udah kalau gitu saya pulang dulu ya bang ya. Iya dah, Pok. Ntar kabarin kalau dia udah pulang ya. Iya, ntar dikabarin. Tapi kan saya kagak tahu nomor kontak Mbok gimana. Saya ke rumah Babe, rumah Babe mau udah tahu. Rumah Babe, kalau rumah Babe mah tahu. Ya, emang iya. ini siapanya? Ah, bininya masih selingkuhannya. Tahu dah kita mah. Udah saya pamit dulu ya. Udah. Itu aja. Assalamualaikum. Salam. Ayo Purisa. Ya, udahnya pelan-pelan. Lah si Luna mau dilamar tapi dia kagak ngomong-ngomong sama abangnya ya. Kalau tahu begitu mah dia gua cegah dulu masa seminggu ini mah. Udah kalau begitu mah urusannya nanti aja lah. Pusing kepala gua kalau mikirin si Yuna mah. Emang udah waktunya dia nikah. Ya ilah Porita, bagaimana ini? Ya bagaimana orang yang udah nggak ada? Lagi si Yuna pakai pergi jadi TKW lagi tuh bocah. Itu kerja kalinya. Ya iya sih iya, tapi ntar ono bilang sama Delon ya. Kalau si Delon yang ngamuk bagaimana? Ya itu ya iya. Duh, yang ini banyak kalau begini jadinya. Sabar, jangan pikirin. Mudah-mudahan ntar si Delon ngerti. Pusingnya Porita. Ya pusing bagaimana orang lagi. Nah, kalau si Delon ngamuk, ini aki-aki ada apa kagak tuh? Assalamualaikum Babe. Waalaikumsalam. Ya, Porita. Iya, Babe. Lah ini ngapa girang bener? Wah, orang nangis girang, Babe. Nangis girang lagi. Lah ngapa habis ngelamar nangis? Lah si Delon yang mau kawin. Ngapa emang diapain Porita ini ngapa? Ini Be, tadi kan mau ke rumah Yuna, Yunanya ternyata nggak ada, jadi TKW udah berangkat. Jadi Nya mikirin Delon takut kenapa-napa. Si Yuna nggak ada. Iya nggak ada di rumah, katanya udah berangkat jadi TKW. Iya, pengantin Madonna pergi jadi TKW no. Kata juga dari kemarin ke sono. Mending itu bocah, mending dia jadi TKW daripada jadi bini si Delon. Dimpanin apa itu anak? Udah syukur dah kalau begitu mah. Syukur dah dia pergi jadi TKW. Enak babe kagak ngawinin, kagak keluar biaya daripada jadi bini si Delon. Gua lagi aja yang pusing. Gua kagak jadi ngawinin. Bagaimana ini Porita urusannya? Udahnya, sabar. Mudah-mudahan Delon juga bisa ngerti. Neng Yuna kan kemauannya menjadi TKW. Aduh, puyengnya kalau Nya yang sabar ya. Iya, biarin iya. Babe mah kegirangan kayak gitu. Saya Iya, biarin dia, Pak. pulang dulu. Babe kagak jadi ngawinin. Duit babe utuh. Ya Allah si Babe ya Nya. Punya laki Udah begitu sabar, banget, sabar, kagak beres sabar, banget. Sabar, udah biarin. Emang Babe udah karakter kayak gitu ya Nya. Iya. Saya mau pamit, pulang mau ada perlu lagi ya. Ya udah iya. Ya udah jangan nangis lagi. Iya. Udah diam. Ntar Delonnya juga bingung tuh. Iya. Takutnya dia kenapa-napa, nasehatin aja dulu. Iya. Saya pamit dulu ya. Iya, Nya. iya, makasih ya. Assalamualaikum. Ya udah, waalaikumsalam. Wah, mantep nih minumannya nih. Beli cincau pakai alpukat. Waduh. Ngapa lo Delon? Udah kayak ayam nelen karet. Bengong aja. Pengen kawin. Ditinggal pacar. Pantesan aja si Yuna juga sampai pergi jadi TKW. Mendingan dia kerja dapat duit daripada kawin sama lu. Mau dimpanin angin. Angin aja udah beli. Berisik banget. Ledekin aja. Kawin mah gampang. Jangankan lu mau kawin 1, 4. Babe kawinin. Tapi sanggup kagak lu ngempaninnya, nafkahinnya. Kawin mah gampang. Perempuan mana yang mau sama lu? Badan doang lebar. Malesnya ke bina-bina ria, kagak mau kerja. Tanggal 2, bulan 2, aye pengen cepet kawin. Udah nggak sabar, udah nggak tahan. Aye pengen kawin. Kasian deh lu, kawin no sama anak curut. Punya abang sih.